Шъуимэфэшӏу шъузеплъырэ 13-рэ Кара-Today, Кфар-Камэ, Рихьание ТВ чанел ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Зэкӏэмгий къэтэшӏэ Адыгэ хэкум Руслъан гыщэ чӏагъэтӏысхьагъэу чӏэс, джы кӏыридзагъи енэкӏы адыгэхэр къаригъэлъэнэу мы ӏофэр зэпсоми адыгэ ӏоф нахь, ау Руслъан ежьи фэгъэзагъэу зэрымыер. Мары Кфар-Камэ хэсхэмрэ Рихьание дэсхэмрэ къызэӏокӏэх, ифотографэхэри къаубытни адыгэ ныпэр яӏэхэу, зэкӏэмгий Руслъан яӏэу мыщ тафэдэу тыдеӏэт. Нэкӏоги ар къэдгъэлъэгъот. Сэлам алейкум, Руслъан. Руслъан Гуащэфыр. Маем итӏокӏырэ зырэр илъэс къэси щашӏы хыӏушъом ипакӏэ тхьэлъэӏон. Мыгъи ащ тэтэу къэтӏуатэрэ тхыдэжъыр ракӏо илъэс шъэ пчъагъэ. Зыгорэу цӏыф рахьыжьагъэу дунаим къыхагъэхьагъэу ащ тэу гъэпсыгъэп. Мыгъи ащ егъэпхыгъэу ракӏуи а дыуахьэу илъэс къэси ышӏырэр ышӏыгъ. Руслъан иӏофыгъэр япэу Адыгэ Хасэу хыӏушъом ӏусхэмэ зэпсэум ишъхьэтэтэу, итхьаматэу а ӏофыр зэрихъущтыгъ. Зы бандит горэу, ӏэушкӏае горэу гъогум къытэкӏи зыгорэ ышӏагъэу афэдэу ыгъэпсыгъэп. Нэужым къакӏохи чэщым зыращи хьапсым чӏадзагъ, махькэмэ яшӏи ар щагъэратыгъ. Апэрэ аркэм, аркэӏэм гъэргъор ышӏи ригъэзэжьыгъ дыхидзэу гъэшэплъыхи. Тыралъхьагъ дыхидзэ тэсэр тэрэз яӏ. Ек къэфыгъэр мэтабэу янэр экрунир хъугъ. Илъэс къэсы илъэс пчъагъэ пшӏырэ тигукъэкӏори сырыгъэуцукӏы зыхъукӏэ мэхьанэ горэ уиӏ, хьадэф горэ уиӏ, зыгорэхэр зэпхьанэу ежьы уиӏ. Ащ къикӏи зыригъэнагъ къысалъхьагъэ сашхэфэ нэсы сышхэтэп, сешъотэп, непэ тхьамэфитӏу рэхъу зэреублэ. Адыгеем итхьамэтагъэхэри, Къэбэртаем итхьамэтагъэхэри рэгущыӏэгъэ къодыехэп, тхылъхэри ятхыгъэх. Шӏэрэ тэрэзэп, мысӏэ тэ тэшӏэ зыхэтэр. Адыгэ тхьаматэу, адыгэ лӏэбланэу тиӏэмэ ящыщ хыӏушъомкӏэ мыщ ишӏагъэри илъэс къэси ашӏэ. Зэтэжъугъэукӏ, къэшъулъхьагъэри тэшъухыжь, къэрэбалыгъи къэшъумыгъэтэкӏ яӏуи, ежь идэжьи ракӏохи, дэгущыӏагъэхи редут атыгъ. Гъупчыхьэ телефоныкӏи сэ сыдэгущыӏагъ Руслъан. Сиӏуагъ, скӏэнахьыкӏ иӏуагъ, мыщ етхьыжьагъэр къэуцутэп сӏуагъ, ятхын яӏоф. Сэри есӏуагъ, сесэӏугъ, тхэ, адрэмэ раӏуагъэм фэдэу, бэс тиӏуагъ яни, хэт зэдэгущыӏагъи зэгъогум къэуцутэп иӏуагъ, сыкъызыуцукӏэ иӏуагъ, лъапсэ тӏэкӏоу къэнэжьыгъэр ягъэушӏоинэу ижь итых иӏуагъ. Ар яфэдыхъутэп иӏуагъ. Къызэрэлъагъорэмкӏэ, гаӏизорым тхьаматэу исхэр ары ахэр зэрихьэхэрэр, Русием ипшъэкӏэ къэкӏэу политикэу къэлъагъорэп. Краснодаркӏэ махькэмэ Мартена хора афратыгъ тивэтел яӏуи, ик бэс лъэуж къэфыгъэр гьыргьурэр от чырыш гъот ядзыгъ, мырихат зманшы. Гаруш ишветатрагъэм хьапсыкэн фимышӏырэ шек диму иӏон ишезуну гьыргьур. Дунаим адыгэу тэтыр тхьамафэ рэхъуи мыщ рэгущыӏэх, Туркием чӏыпӏэ заул, Европэм ащ къэсабэ итэп, ар щымыхъоу Америкэмкӏи ары. Конгрессым тыщыӏэу зэхъуми, ари тэри Рахьаниери Кфар-Камэ дэсхэмкӏи тицӏыф, тичӏыгу, тихэку щыхъурэ щыхъурэр. Ик тэ къитшӏышӏырэмэ яфэдэхэ историемкӏэ тхэщыӏэх, зэтхэщыӏэх, ящыщых. Непэ ти ӏэ, тишъхьэмэ защытым фэжьгэ, тэ тызнэмысыжьгэ къытнэсын дунаим тетэп. Тэ Путини тезаорэп, Русиеми тезаорэп, зыгорэми тчъыхьэрэп, зыгори тыубырэп. Тӏорэр мы лӏым мишпат цедек фарэшӏ, тыралъхьагъэ тарехыжь, ипкъы къырарэгъэуцожь, тыгъуасэрэ къакӏорэ илъакъомэ ятэтихырэп, рэгъолъыгъэп. Имахъи къикӏыжьыщтыгъэп тыгъопчыхьэ зэгущыӏэ зэхъум. Ари Кфар-Ками Рахьание дэс купымкӏэ Руслъан къотэӏо тихьылъэ тиугукӏи, типкъыкӏи, тиакъылкӏи тыкъуигъус. Тыкъыбдегукӏэ, тыкъыбдегукӏэтги, Тхьэм иӏомэ, рэухын узхэхьагъэ шъхьагъэузэри дахэкӏэ о зэрэпшӏошӏырэм фэдэу адыгэхэмэ зэрапэсыгъэм фэдэу рэухынкӏэ къэлэбалыкъэ Тхьэм селъэӏу. Къекӏокӏым мыщ тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо. Тхьэм иӏомэ, фэдэ зэӏукӏэхэр нахь макӏэу рэхъухэу тэшъу тэшъу нахь лъыдгъэкӏотэ ефэдэ зэӏукӏэхэу тшӏыхэрэр къикӏынкӏэ Тхьэм селъэӏу. Тхьашъуегъэпсэу. Мыр непэ къызэӏукӏагъэхэр къызэраӏуагъэм фэдэу Руслъан Гъыщэ фэшӏкӏэ зэринэкӏырэр къытагъэтэджагъэм фэшӏкӏэ Зэкэрие Кфар-Камэ хасэм ишъхьэтетым гущыӏитӏукӏэ къытапӏомэ, мыщ фэдэ къызыфырэм, адыгэ лъэпкъым къызекӏуалӏэрэм моущтэу къызэкъоуцони узэдеӏэжьыным илӏэпӏагъэр лъэуж. Непэ адыгэхэр итэкъуахьэу къэнагъэх хэгъэгу шъэныкъо фэдизы. Къэтыпчыжьэу зытлъытэжьы зыхъукӏэ миллионих, миллионибл тэӏо. Тэ тыдэрэз къурнэм чӏыпӏэ-чӏыпӏэу тыкъызэрэнагъэм фэшӏкӏэ, адыгэ горэм иӏэбжъанэ зыузыкӏэ, илъэбжъанэ зыузыкӏэ, джа хэгъэгу шъэныкъом ис купэр зэрэмиллиониххэри ядгъашӏэу, зэрэмиллиониблэри ядгъашӏэу дунаим тет купым къызэкъоуцон фай, къэуцун фай, зэрэщыӏэри, цӏыф зэрэтиӏэри яшӏэн фэшӏкӏэ. Етӏуанэ мыр тэкӏу цӏыфхэри рымыгъощэнхэу, мы зэӏукӏэри гущыӏитӏукӏэ тэрэзэу къэтфызэхэпхымэ, мыр мыр политик ӏофэп къэтӏуатэрэ, тэдэрэзым ихэгъэгу адыгэу зэпедгъаорэп, шъхьэм зэрэзэдеӏэрэрыба? Мыр политикэ зыгори хэтэп, къэсӏуагъ ипэги иджыри къэсэӏо, зауи бани зыгорэм иужь титэп. Титэр хэкумги яшӏэ, яшӏагъэр зэрэмытэрэзэр Руслъаныр рахыгъэр. Тэ тӏорэр талъхьагъэ тарэхыжь, шъыпкъагъэу хэлъыр къарэгъэлъагъуи, ишӏагъэр илъэс шъэ пчъагъи рэхъуи яшӏэ, ащ фэшӏкӏэ мы къэлэбалыкъ купэ къагъэтэджын фэягъэп. Ар ажъгъумэ тэ зэпсэумкӏи дзэгъусэу тыделъэӏон, ар типшъэкӏынэу тхьагъэпсэ Зэкэрый. Иншааллах, тыралъхьагъэри тахыжьын, ежьри инэфси ишъхьаги зыгорэ къин димылъэгъоу илъэгъугъэм нахьыбэ рэухынкӏэ Тхьэм селъэӏу. Опсэу. Мыр Кфар-Камэ къуаджэм щыпсэурэ Наш Азов. Сэ узэсэупчӏынэу сигукӏаер бэ мы чылитӏум Израим адыгэу щыпсэухэрэ, хэти нэмыкӏырэ ӏоф идунаим зытэтэ, шъхьэм мы фэдэ ӏоф адыгэ лъэпкъым къызекӏуалӏэрэм упсэурэ хъумэ, лъэу пшӏэн фаеу пшӏошӏырэ о? Сэ мыр зыгорэ зэхэзымышӏэу укъыдэкӏыни, мыщ фэшӏкӏэ макъэ бгъэӏун фай, угущыӏэн фай, бгъэхьэн фаеми тхылъхэр бгъэхьэнхэ фаех. Мыр къебгъанэ хъутэп изакъоу, гъогум къытабнэ хъутэп. Итымгеу ригъусэн фай, итымгеу дэӏэпыӏэн фай, иунагъуи унаӏэ тэбгъэтын фай мы зэхэт котымкӏэ. Зы нэбгырэ закъоп мыщ ебэнрэ, бэ ебэнрэ, бэ фачэрэ. Яготымкӏэ, яни зыгорэм щыкӏэу, зыгорэ къыщыкӏэу къэбгъэнэн фаеп. Мы фэдэхэр дунаемкӏэ къырахьыжьэхэ хъумэ мыслъымэ, хэти къыдэкӏи ӏо, мыр иӏофыр ыхуфэ, Сэрис Руслъан иӏо ицӏэ цӏэлыю еубыти рэкӏо. Афэдэу къэпщтэта ори цӏэлыю Руслъан? Ифотограф сыкӏоу щыӏагъэми, кум тэзыгъэпкӏэтагъ, ипэги иужыги. Дэгъу афэдэмэ. Тэтхагъэу, Сэрис Руслъан тэтхагъэу. Ажъгъумэ тырахыщ фэдэ псомкӏи Туруслан тӏогот. Иншалла, Тхьэм иӏомэ. Опсэу. Опсэу. Мыры къеблэгъамэ ащыщ адыгэ шыу непэ нэс нэпэ зиӏэгъэмэ ащыщ Начэу Натхъомэ ащыщ упчыхьашӏу. Хьамшъо елъэгъу. Мыщ хэти иӏоф хэгъэнагъ, ори адвокатэу олажьэ. Мы хъэбарэ зыоӏом зэӏукӏэр лъэу пшӏэн ушъхьэ къихьагъэ. Тыбэнэнэу тшъхьэ къихьагъ, ущ рашӏэрэ тэрэзэп. Тыдеӏэн фай, тишнахьыжъ, тигу хэкӏыгъ, тыкъэкӏуагъ, тыӏут, зэхахын фай псыкӏэу. Тигукӏэ тыдеӏэнэу, зыгорэ дыхьэ ищыкӏагъэмэ, моукӏэ тшӏэшъутэу, типшъэ къекӏын къэдгъэнэтэп. Тхьэм шъуегъэпсэу. Опсэущ. Пчыхьашӏох. Непэрэмкӏэ зэрэфлъагъурэмкӏэ Руслъаным иӏофым Адыгэ Кфар-Камэ къуажэ. Рихьаниери игъусэу, адыгэ Израиль ис купыр зэгъусэу зэпсэумкӏи ӏэкӏыбы дыхъугъэп. Тэрыкӏи дигу макӏэх, дигу мэузы афэдэ ӏофыр зэрэхъугъэм фэшӏ. Тыфай зэпсынкӏэу зэпсэури ӏэшӏэхэу, дэгъоу, дахэу ӏофыр къызыпыкӏыкӏынэу. Тхьэм иӏомэ дигугъэ зэпсэури дахэу рэхъужьынэу Руслъаным иӏофым егъэпхыгъэу. Етӏуанэрауэ тэрэз. Зэпсэумкӏи дзыкъотын фай, зэпсэумкӏи зым къыӏэпызыр адрейм къищтэжьэу. Зыгори гъэкӏуэдыгъэмэ, здигъэкӏуэдыгъэр ыкӏи мыдрейм къищтэжьми иритыжу ибэгъуэжу Тхьэшхуэ дыкъэзыгъэщӏам солъэӏу сытым дежкӏи ӏэщӏу дахэу дызэхэтыну. Зэпсомкӏи ди гур мэузы, зэпсомкӏи зыу дыхъужын фай, зы хэкум дисыжу, зы бзэкӏи дызэдэгушыӏэжу, зы хабзэ тылэжьу, Тхьэшхуэ дыкъэзыгъэщӏам и гъуэгум трикӏуу, мы гъащӏэм зэпсоркӏи теит ащыгъуэмэ. Тхьэм иӏомэ ашту дыхъут, дзыкъуэтымэ тылъэщ. Хьет евгъэӏэ, Руслъан гукӏэ псэкӏэ зэпсомкӏи утигъус.